Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 12:49. An oras hatod sa Indokang. Ang pinakabagong Sir Fabcon, Fresh and Bloom, para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Buong-buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, marina, intra na sa Escaramuza. Medyo oraw na digdi sa sentro kan Legazpi. Pwede na Kuya Nems lakaw-lakaw, so may mga babarakalon pa bilang preparasyon sa pagsabat kaining bagong taon. Pero magpasiguro man giraray ka mo nin mga pamandong dahil may mga instances na nagbabagsak man giraray an uran. And then duman sa mga beheros ta mantinido po an medyo magabat na bulos kan trapiko sa halos kadaklan, lalo itong sa mga hararani sa mga darakulang malls. Digdi po sa syudad kan Legazpi, kaya atab-ataban an sa indong paglakaw-lakaw tanganing day manido abuton itong su pagmadiklom na mas dakol kayo na nagpapasiriring sa mga mall. Mas magabat ang bulos kan trapiko ta Saturday patingon yan. Lauman ang an mas dakol po na mga biyaheros dahil ta long weekend. Long weekend po sa puon ngunyan, December 28. Posibleng magruso naman kaan po Kuya Nems ang mga biyaheros pag January 1, tapag January 2, po digdi may laog na unless kung kamuan nakalive pa sa mga oras na iyan. Ang masasabi mi lang, sana all nakalive pa din. Pero kami digdi sa pribado, lalo itong sa mga nagtatrabaho sa radyo, padagos po tabian sa muyang trabaho. Tanganing matawan kamunin mga informasyon, manungod sa mga kaganapan digdi sa tuyang palibot. Pero ang maray na bareta dahilan ta sigun sa assessment kan Police Regional Office number 5 sa paagiman po yan kan mga reports kan po digdi kan mga stasyon kan kapulisan digdi po sa anom na probinsya sa Bicol Region. Naging matrangkilo itong siyam na banggi kan Misa de Gallo, itong tigaapod na simbang gabi. And then ito mismong pagselebar kan Pasko, and hopefully sa pagsabat kan bagong taon po digdi mas magiging matrangkilo man giraray. Although kaso hapon ay diba ko December 26 Webes po iyan. Nadugangan paninduang kaso itong nairehistrong fireworks related injuries kan Department of Health Bicol Center for Health Development. Iguan na nagdiki kaso Kuya Nem sa probinsya kan sa Legazpi City, and then ang naidugang sa Camarines Norte iguamanin sa Ro. Duman sa nainot ng kaso, 4 na kaso sa Camarines Sur, and then 2 kaso po sa probinsya kan Albay. Separate man kaya kan DOH Bicol itong tali ninda para sa mga cities, mga key cities po digdi sa Bicol Region. And sana day na po madugangan iyan mantang papaharani na po ang pagsabat kan bagong taon. Taang surveillance kan Kuya gari mas sagud pa iyan sa Enero 6 kundi ako nasala. Basado man iyan sa tatali kan DOH, basado man sa mga datos and informasyon hali sa mga sentinel sites sa mga ospital digdi po sa Bicol Region. Maray na pagkauto kay Kuya Jerel Aranya. Sabi na Ma'am A, good noon po, makisuyo po ako ng happy birthday kay Brother Alwin Bulawan Aranya sa PNR Legazpi City.
kay Primo Gerald Mendoza Bulawan dyan sa Maslog, Legazpi City, at kay Baby Jaja Perez Balangitan dyan sa Bigaa, Legazpi City. TY po, God bless all over the world. Day ka Kuya Jarel po nagbiyahe-biyahe. Tadati baga kan niya ako dyan sa may parte kan Camarines Sur. May mga pagkakataon na may iniyaw ko dyan sa may parte kan Sorsogon. Kumustaan bulos kan trapiko dyan po, Kuya Jarel? Regards kay Ate Sally and then sa imong pamilya. Advance Happy New Year po tabi sa Gabon. Pero an pagiramdom kan Bureau of Fire Protection takasuhapon Kuya Nems. Nakadalagan ako pasiring sa Porokdos kan Lapu-Lapu. Ano po digdi posible, sabi ni Kapitan Maria Karen Canon Valdez. Buo talaga sa pangalan ni Ate Cap. Sabi ni Kapitan, maray na pagkauto po dyan sa imo Ate Cap sa Barangay Lapu-Lapu. Posibleng faulty sa electrical wiring. Ang pinaunan, tagsa diri kan arong kan Familia de la Rosa. Nasa baba man, ta second floor ito. Pero sa second floor kan sa indang residensya, made of very light materials ito, basado sa sense ito yung picture. Nahiling niya ko yun, nagkakaraba na mga saksakan sa baba, sa ground floor. Tapos pag iling na sa itaas, talagang nagkakaraba na kalayo, kaya tulos man siyang nakaluwas. Pati sa mga pagtaraning Kuya Nems na harang nakadulag, nahiling ko duman, may sarong lalaki. Buro bit niya Kuya Nems, mga tsinelas. Pasain po niya ko, tay ikatada ko lang ang tsinelas. So mga nagdulag po ngaya ma'am, nakabiritis niya ito, kaya ngaya uni, daradara ko ngaya sa mga tsinelas ngaya ninda, tabata ngaya mauran-uran. And ang good news duman, dahilan wara po ni na binawian nin buhay. And ano po digis, nakasalbar man sinda. And kasuhapon, nahiling ko nakapagtaon naman ang Department of Social Welfare and Development nin asistensya. Initial na tabang duman po sa pamilyang nasuluan kasuhapon. And padagos man ang investigasyon kan Bureau of Fire Protection kung ano man ang talaga ang pinuunan ka ito. And to the extent kang damage po, winalat na danyos. Pangapudan ni Kap Karen kasuhapon, just in case po nakamuha na sa harong, mangnuhon po tabian sa inong mga saksakan, ibitaran itong mga overloading po baga. Kasuhapon, naging makaskas sabi ni Kap Karen pag-apula ka itong sulo, mga residentes niya, naggibo ka itong bucket relay. Yan saro sa mga pigiin sa iyo iyan, na pwedeng gibuhon kan mga nasa barangay mantang nagahalat kan pagresponde kan mga bombero po digdi sa tuyang palibot. And makaskas man naging aksyon pagresponde kan BFP Legazpi. Maray na pagkaudto kay Ma'am Mary Ann Londoño and then kay Ma'am Tet Aldana Jacob. Ma'am Tet, okay na baga po sa kuyang boses. Di na kaya ako nag-inom kibulong Kuya Nems. Nauyam na ako mag-inom kibulong, taday manahali. Kampinunduhan ko Ma'am Tet, saka po siya nahali. Katigiti no na ako ni Ma'am Tet. Di na ngaya pagaw ka na ngaya bingaya. Di ka na ba nahalian kasi ipon tapos abo. Maray na pagkauto po dyan sa Ravvax family. Oy, naramduman ko pala. May anunsyo po ang Ravvax, manungod po sa indang pagbubukas man. To syempre, holiday man po baga. Hay na ito Ma'am Tet. Ma'am Tet, di ko na po ba yan nahanap, alat ko na. Scroll ko may anunsyo kaya ang Ravvax para man sa indang pagbubukas kan sa indang mga clinics po digdi po sa syudad kan Legazpi. Sabi digdi, holiday branch o holiday advisory hali po yan sa Ravvax. Sa Legazpi branch, bukas po sinda sa petsa 30, 31, asin sa Enero 1, poon alas 8 nin pagkaaga. Sagod lang po yan alas 12 nin pagkaudto. And then ang other branches, digdi po sa Bicol Region, pati itong sa mga nasa luwas kang rehiyon, bukas po sinda, petsa 30 and petsa 31, alas 8 nin pagkaaga, sagod alas 12 man sanan po yan nin pagkaudto.
Iyan po ang abiso kan Ravax. Pero kung kamo may mga concerns, mag-message lang po kamo sa indata. Tulos man po kamo ka na i-reply. Dahilan ta, very accommodating po ang mga tao dyan sa Ravax. And message lang po niyo dyan si Ma'am Tet. Maray na pagkauto kay Zorin Kier Labanda Montarde, Ate Angel, Advance Happy New Year. Sabi ni Ma'am Ruby Barase Raza, pabati da po kan familia Barase dyan po sa Anislag. Kay Josefa Empay Barase, sa mama ko po, Happy New Year po sa lahat. Salamat po Ma'am Angel. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Nems Flora. Sa IT niya po dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po ang silong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Ano ang tunay na kahulugan kang Navidad para sa Indo? Madaling madara sa commercial